Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrikapersad Santokhi abi du foteni ku dii kuutu u dee hediman u dee CARICOM köndë di hoi a Saanan, di gaan kuutu aki hoi a Saanan. Sö president Santokhi tja ko a fesi taa a bi o bunu taa a dee ten di dë a u fesi ta ko dee köndë a CARICOM musu wooko möön taanga ku dee seei, sö seei tu dee bedrijf a dee köndë aki musu sa wooko möön taanga ku dee seei. Sö president tja ko a fesi a di gaan kuutu aki. Sö gaan lanti ta piki köndë. Di kule di de bi hoi a Saanan aki u di a dë sö taa di gaan kuutu CARICOM ta hoi a Saanan, de kai ën 10 kilometer CARICOM Road Race, nöö di papa de kai Marlon Nicholson u Guyana nöö hën wini ën. Di Saanaman de kai Pomba nöö hën kai a du tu kamian. Sö gaan lanti ta piki köndë taa di kule aki hoi en di papa Nicholson hën wini. Di ministeri u LVV, Landbouw, Veeteelt en Visserij, ku di orga de kai WUSC, hën da wan Caribbean orga, nöö de buta mau sikifi a Gaan Saba fö dee wooko di pasa aki a Pampia-Basu u wooko a makandi. Di wooko makandi aki nango da landbouw ku veeteelt, da mujëë sëmbë ku jönku sëmbë, womi mii ku mujëë mii. Sö gaan lanti ta piki köndë taa sö wan wooko makandi ko da Saanan baka a disë u LVV. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.